NL 2025 1606 208. Jest to tak na 99% samiczka, bardzo ładna, taka pstra. Ma jeszcze 2, 4, 6, 8, 9 lotek do zrzucenia. Pochodzenie świetne. Szczególnie tutaj od strony tatusia mamy Pitbull 599 sparowany na Van de Bulk Laren Greisle i Dirk Van de Bulk Imbrek Blauwe Leo na Kita razy Dr. Kitteline. Także koledzy, góra bardzo fajna od strony tatusia. Mamusia też tutaj od Case'a samiczka. Jest tu gołębijana Van de Zandera, braci Van Erp. Mamusia była 5, 9, 12, 13, 18, 19, 20, 26, 27, 43, 38, 42, 43, 45, 55, 56. Także gorąco polecam. Bardzo fajna samiczka. Oryginalna Case Wouters.